morir el recuerdo o el recuerdo subsiste? Mira cómo suenan estas palabras. Preservada, la flor encarna poéticamente la memoria. El cuerpo brota bajo el rocío del amanecer y florece. Luego se marchita cuando los últimos rayos del sol se esconden en el anochecer y florece. Luego se marchita cuando los últimos rayos del sol se esconden en la noche.